Ond os ydych chi eisiau defnyddio'r canuon ffydd, mae yr hyd uwch ben ylly, a wedyn fydda i'n deud yr hyd fyny hefyd ylly. Mi ddechreuwn ni os ni'n dechrau, yn y dechrau cyn ni ddim byd digwydd bod o'n sôn am rhywfaint o stori'r geni, yn yr un gyntaf un yma, sef 431. 431. Mae'r nos yn fwy yn y Methlehem a chlyd yw'r gwely gwair. A llusern fach yn bwrw gwawl dros wyneb baban Mair. A wedyn mae'n sôn wedyn am yr doethion a'r bugeiliaid a'r anylion sydd yn dod. Ond ddown ni nôl at hynny eto. Mi ganwn ni hon ar yn heistedd, os gwelwch chi dda. Mae'r nos yn fwy yn Methlehem, 4-3, yr un gyntaf un yn eich taflen chi. Hefo yr garol nesaf, sef 470. Mae ar yr ail dudalen ar eich taflen chi. A welais ti'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr o Nazareth draw wedi blino'n llwyr. Bu rhaid I mi ddweud bod y llety'n llawn, a wedyn distewi fanna wedyn, a chlywais o'n sibrwd, pa beth am nawn. A wytyn fy meion droi y ddau letyr anifail a hi'n hwyrhau. Roedd yr awel neithiwr yn finio goer a llithraid ieithrwch dros wedd y lloer. A wedyn, yn gry wedyn yn y pennill olaf, a deimlid I heddiw bod rhyfedd wyrth yn datod y cloion yn agor y pyrth. A dyma'r gwahoddiad I ni wedyn I fynd I letyr anifail i'w gweld nhw. A mae yna fwy angen hynny heddiw ac erioed yn does. 470 ar eich eistedd, diolch yn fawr.
da ni canu bach da iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Ewn ni mlaen rwan i 450. Dwi'n hoff iawn o'r garol bach yma da. Hoff iawn hefyd felly. A da ni'n dal, fel da chi'n gweld, da ni'n dal yn Bethlehem yn y stabal felly. Dwi'n gwybod bod ni wedi sôn yn yr un gyntaf bod na bobl yn dod. Mewn chydig bach bod ni'n dechrau sôn amdan hynny hefyd. Ond da ni'n dal ar hyn o bryd yn y stabal. Alright? 450. Ydy dalen ola un ydy hi. Ac eto, Mrs Jones. Reit, i orwen mewn presed rhoi creo'r y byd. Doedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Ser oedd yn syllu ar blws Stafan Mair yn cysgu yn dawel ar wely o wain. Reit, ni gael y ddwy gennill gyntaf weddol distaf. Newn ni gryfhau ddwy linell ola ail bennill ac wedyn y drydydd eitha cry. Reit, diolch yn fawr, diolch Gwyneth. Yn eich taflen a da ni'n dal yn Bethlehem yn naturiol felly. Da ni'n wedi ddechrau sôn rwan bod na fugeiliaid wedi dod i Bethlehem i weld y baban, sef 451 o dawel ddinas Bethlehem o dan dy ser diri ac awel dwyn Jwdea'n dwyn i niwsig at ati. Da ni'n cychwyn sôn bod yr angylion yn dod ydan o hyn o sere newydd glos i wenu uwch dy ben a chlywyr can angylion glân yn llifo drwy y nen. Ac wedyn yn yr ail bennill da ni'n cael sôn am y bugeiliaid yn dod a ffordd mae Iesu Grist yn dod yn fugail da i bob un ohono ni. Iawn, mi ganon ni'r 3 pennill yma, 451.
cerddorion mi beidia'ch atgoffa chi am y linell ola am dyn y dal na, i bawb wneud o'n ardderchog. Do'n i'm yn licio hwnna'r un adag, oherwydd bod hynna'n digwydd, oedd ddim dybler yn doedd yn sydd a do'n i'm yn licio hynna. Ta wael, ar eich i wneud o'n berffaith yma. Reit, 474 wan. Da ni'n dechrau sôn am y bugeiliaid wan, 470, a mae hon ar eich tudalen gyntaf chi sy'n eisiau chi symud dim. Reit, ar y tudalen gyntaf, seisialau'r awel fwy dros Bryn a Do. O gwmpas Bethlehem ymhell bell yn ôl. Wyn bach mor wyn ar oed, branciau yn ffôl. A'r bugeiliaid, hwtha hefyd yn dweud ni gwylio nhw ymhell bell yn ôl. Ac wedyn, maen nhw'n clywed can yr angylion. Reit, ni ganu hon reit weddigar ac yn dawel a llyn. Dwi'n gofyn a lot o waith dal yn ni ond dwynwch wynt yma gacw fyddwch chi'n o reit. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Reit, troiwch dudalen wan i'r ail dudalen. 471. Reit, mae'r bugeiliaid yn cyrraedd fan hyn hefyd. Reit, i siau'r gwynt. Siau'r gwynt. Reit, cws, fan wylydd bach. Cws nes dawr bore iach. Ac wedyn, yna sôn am y doethion. Yna sôn am y doethion hefyd y lle. Reit, ac os gewn ni'r cws gyda bob tro yn reit dawel. Ia, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Oh
468 ydy dalen ola 1. 468. Reit, da ni rwan gyd yn mynd I fynd yn fyntau gref I waddoli fo I weld y preseb. Reit? A dyna, da ni'n neud ynde, yr adag yma o'r flwyddyn ydy mynd I Bethlem ynde at y preseb I weld y baban. A dyn mae yna sôn yma'n hyn hefyd am y doethion yn dod rwan hefo'i anrhegion drud. Sgynnon ni ddim anrhegion drud I roed iddo fo'n agos. Ond un peth sgynnon ni roi. Mi ddown ni at hwnnw yn y munud. Gewn ni 468, diolch Gwener. Mae'r bugeiliaid a'r doethion a nina di cyrraedd I weld y baban Iesu. Da ni'n mynd I sôn am hynny yn yr garol nesa, sef 467. 467. Mae ar yr ail dudalen chi. Ar yr ail dudalen. Reit, dawel nos, sanctaidd yw'r nos. Cwsg a gerdd, wain a'r hos. Eto neffro mae Joseph a Mair, faban anwyl yn hwsg yn y gwair. Hwsg mewn gwynfyd a hef. Reit, a wedyn, mae'n enwi wedyn y bugeiliaid a'r doethion. A wedyn, nina hefyd, o'n I weld o'n un mor blws. Iawn, ni'n ni ganu hon yn reit dawel os gwelwch chi dda. Ac wedyn, swn i'n hoffi chi wedyn, heb yr organ i'w hymia ni yn dawel ar ôl yr ail bennill. Iawn? Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Oh
hwn ni mlaen i, wel, da ni'n dymlaen i heddiw rwan. Be da ni'n mynd i wneud, sef, da ni dal ar yr un tudalen, 479, lle da ni'n deud bod Crist i dod i'r byd. Chi mae wedi bod yn deud ar y cyfryngau yn ystod yr wythnosau dwytha yma bod sgolion ni'n gwneud rhama geni lenni, neu bod yna lai a llai yn gwneud nhw, yn gwneud pethau eraill. Mae Elisabeth fan hyn yn ysgwyd i ffen fel hynna. Mae'r plant yma'n colli lot fawr o beidio cael yr hanes yma. Dwi'n teimlo bob blwyddyn mae rhywbeth newydd wrth i ni gael y canu'r Carolau yma. Clywed yr hanes mae o, bod ni'n wybod yn iawn, yna rhywbeth newydd yn dod bob tro yn does. Mae o'n biti bod nhw yn mynd o ddeall hynna. Dyna fo, pregath arall i hwnna. 400 wan, mae hon i ganu reit ychal dydi. Daeth Crist i'n bryd o llawen hawn ynddo. A reit, a dyn, mae o'n deud, aedd y newyddion da'r led. Wel, os nad da ni'n di ddeud y newyddion da, dydy plant ni'n mynd i wybod amdanyn nhw'n acdyn. A dyn, bod ysbryd well rhwng gwlad a gwlad, heb ryfel dig na chais, eisiau hwnna mwy nag erioed yn does. A wedyn ei nerth a gobaith oll bob awr i'w efenil eb. A wedyn, gorffan yn gry iawn, hosanna iddo ef. Reit, diolch yn fawr. Mae ar y dudalen gynta. Ganol gaeaf Noson. Reit, darlun da ni'n gael ar y cardiau dolyg yn der i fa, lle mae o'n glws y manu, yn dydi, yn beidio dod i lawr. A reit, dyna da ni'n gael yn hon, ganol gaeaf Noson. Ond, yn y pennill ola, da ni'n gwybod be mae'r bugail di roi, da ni'n gwybod be mae'r doethion di roi, ond y cwestiwn mawr ydy, be da ni'n mynd i roi i Iesu Grist. A mae ond un peth fedrwn ni roi yn de, sef y linell ola un, yn y bennill ola un, fy mywyd oll yn de. Rhoi pob peth i
Iesu Grist, a pa amser gwell i addo hynny ac ar y Nadolig fel hyn ynde. 466. Diolch Gwyneth. gwir ystyr y Nadolig drwy canu'r Carolau yma. Wel, un o'r pethau hoff sgynna i am y Nadolig ydy canu'r Carolau. A dwi'n diolch yn fawr iawn i Meinir, a diolch yn fawr iawn i Gwenfair am yn cyfeirio ni. Dwi'n gwybod, da ni wedi cael gledd, da chi wedi canu mor dda. Dwi'n hoff iawn o ganu ond sgynna'n llais. A dwi wrth y modd yn gwrando ar Carolau ac yn canu ond bod gynna'n llais. Wedyn, diolch fawr iawn i chi gyd. Dwi'n meddwl bod chi gyd yn heiddi clap. Yn enwedig Meinir a Gwenfair. Cyn gorffan, mi ddeda un stori fach yn Sky. Ti'n diolch o hei. O iawn. Ddeda i ar y diwedd. A mae rhywun yn meddwl, da ni fydd bynnag yn dyda'n Geraint yn meddwl bob tro am diweddar annwyl William Ifor. Will Jones coesodd â chi'n alw, ond William Ifor dwi wedi gael efo ar hyd y blynyddoedd lle. Oedd o'n hoff iawn o'r garol yma. Hoff iawn ohoni hefyd lle. A mae o'n cofio i'w ddewyrth o, brawd i'w dad o, yn ei ddysgu o. A mi gafodd i ddewyrth o'i ladd efo tarw ar ffarm yn Talabont. Dwi'n cofio'r digwyddiad yn un iawn lle. A fo, oedd nhw fel teulu yn gerddorion lle. Arbennig iawn lle. Ac fydda William Ifor amser yn dweud mae trwm i ddewyrth oedd wedi dysgu garol yma iddo fo. A mae'r geiriau yna'r dderchog yn ei dim ond bod yna rhyw ail ganu gael ganu. Ond dyna fo, i mi gael dolyg bach do lewn mewn, neu felly mi roedd ti mewn de. Reit, o ddied pob Cristion. Diolch yn dweud. Yeah.
Mae yna yr un nesa wan, a da ni bron yn gorffan wan. Dwi'n siŵr bod chi'n falch o gael panad wedyn bod chi'n byddai. Carol, wel, dwi'n meddwl bod hi'n Carol, reit fodern a dyd y gwir, ond mae'r geiriau'n arbennig o dda ni. John Eifion, dwi'n meddwl, y cyntaf glywys i'n ei chanu hi fel unawd, lle wyt ti'n cofio nos Nadolig mae ar y dudalen ola un, reit? Yna fod, da ni'n meddwl, be nesa gewn i dydran, a prynu hwn a prynu llall a lle. Ond, cofio'r hen, cofio'r unig, cofio'r trian tris, a cofio blant na welodd eilwyd ynde. Cofio'r hain i'w cofio Crist. Chi'r erchylltra mawn a ddigwyddos ys yma ynde. Yr holl blant pobl ifanc na'n cael ei lladd fel ynde. Chi mae'r peth, dwi'n mwyn gwybod, wedyn ni ddim dirnad yn adrodd. Ac felly os gewn ni gofio pethau fel hyn wrth ganu hon. Ond dwi ddim isio i chi ganu y geiriau. Mae gegweno am ganu y penillion. Os newch chi ymuno yn y cytgan, os gwelwch chi na, wyt ti'n cofio nos Nadolig. Diolch yn fawr iawn, Gweno, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi jyst eisiau darllen mymryn bach o hwn. Mae o wedi cyffwrdd yn y goleuad os dwytha oedd o. A chi sy'n nabod Mr Elin Pritchard, chi'n gwybod bod o'n ddiflewyn ar dafod. A dyma sgynna fo dweud, dwi'n mynd i ddarllen y gyd o bellfor. Dwi'n mynd i ddarllen rhyw 2 paragraff perthnasol i ni heno lly. A fel hyn mae o'n dechrau. Dech chi'n barod am y Dolig?
Mae'r Nadolig wrth y drws a chlywaf rai a finna'n ei plith yn o'ch neidio. Bu yma'n wythnosa'n cisio ateb y cwestiwn, ydych chi'n barod am Nadolig? A gwrando ar y doeth i nebau megis rhywbeth i'r plant ydio, a mae wedi mynd yn llawer i fasnachol. A hynny'n aml gan rai sy'n cario bagia trwy lwythog. Mae'r wyl yn gwegian erbyn hyn hyd yn oed yn ein broedd gwledig, dan domenydd o dinsel a phapur lliwgar, goliadau a caddurniadau, ciniawa mewn tai bwyta a dathliadau cymdeithasol, meddwl yn aml mewn gwestai a thafarnau. Y cwestiwn yma'r rhai yn ei ofyn yw, ble mae'r baban? A ble mae'r eglwysi sy'n arddel geni'r diwdod mewn baban i'r byd? Yma, rhaid i mi ganmol sefydliadau crefyddol Penllyn. Wel, fedrwn ni ddeu hynny amdano ni hefyd yda ni wedi gwneud. Gwasanaethau lle hefyd yn do. Mae pob un yn cynnal cyfarfodydd, naill ai'n undebo neu'n unigol i ddathlu'r wyl. A wedyn mae o'n mynd ymlaen i ddeud, Reit, ia. Mae rhaid atgoffa hefyd, mae o'n bwysig casglu arian at achosion dyngarol, ac yn atgoffa'r rhain nad ydynt byth yn mynychu gwasanaethau crefyddol o wir neges yn Nadolig. Bu'n digwydd yn flynyddol yma yn ardal y Sarnau ers o leia hanner can mlynedd, a bu'n brofiad i mi am dros 30 yn ardal Gwyddelwen cyn symud yma. Ac na chyfrifwn fy hun yn unben, beth bynnag y ddywed eraill amdanaf, rwy wedi mynnu rioed ei bod yn canu un garol arbennig bron ym Mhobman. A'r garol honno'n synnu pobl i'r drws o'i cadeiriau ysmwyd a'i sgriniau teledu. Na, nid un o garolau'r Plygain. Nid carol mae ddiwreiddiau Cymreig hyd yn oed, ond o deuwch ffyddloniaid, gan ei bod yn costrelu holl neges a gwir bwrpas Nadolig. Ystyriwch yn unig linellau cyntaf pob pennill. O deuwch ffyddloniaid, dyma rai o bennill yn mynd o Cenwch Anylion, a'r un ola o Henffych ein Ceidwad. Mae'n ddiwahoddiad i'r ffyddlon, a'r ffyddlon rai yn unig all wir ddathlu'r wyl. Mae'n ddiorchymyn i fod yn llawen, ac wyl a lawenydd ydyw yn ei hanfod. Mae'n ddigyfarchiad i'r brenin, gan mae gair i gyfarch brenin i'w Henffych. Beth am eich anu'n ola yn eich gwasanaethau eleni? Ni allwn atal y don anferthol o fateroliau sy'n sgubo drosom at y Nadolig, ond gallwn godi ein llais eglan dros wir ystyr yr wyl. Wrth grwydro'r cenffyr ar nosweithiau sero gobeithio, efallai bydd y cantorion yn cofio un seren, ac yn cofio geiriau carol arall, ni fi rioed fwy o eisiau gole'r seren arno ni. Ac wrth i ni ddylifon capeli a'n eglwysi yn ystod dyddiau'r wyl, siawns na fydd geiriau a destau ffideles yn ei gwneud yn fwy ffyddlon, yn ei gwneud yn fwy llawen, ac yn ei gwneud yn barotach i gydnabod brenhiniaeth y baban a aned y methlem. A felly, dwi'n ei firhau i Elfyn Pritchard y fanna, da ni am ganu honna, i orffan 463. Mae ar y daflen ola. O reit, a dwi'n meddwl, well i chi godi i ganu hon. Dwi'n siŵr sy'n licio fel bod chi'n chanu ar eich nista. Dwi'n cael welai o'n ei ddeud bod ni wedi gwneud hyn, de. Reit, 463 un ola ar y taflen. A diolch yn fawr iawn i fi, gai diolch yn fawr iawn i Gwenfaeth hefyd am drio yn ilyn ni trwy y fi nos. A diolch i chi hefyd am ganu mor dda, criw bach, ond mae'r canu wedi bod yn hyfryd iawn. A dwi'n ni'n be mae Victor wedi bod yn neud, ond diolch yn fawr iawn iddo.
wedi cael solo. Diolch yn fawr iawn. A diolch yn fawr iawn i'r ddwy o'ch chi eto yn harwain iawn. Gwch chi'n camera na'n de. 5 ar Ionawr, dyna bydd yn ei cyfarfod nesaf. Sef cyfarfod wedi dechrau'r flwyddyn o dan y Gwenfa. Dwi'n siŵr bod y Gwenfa ar y hola ni. Cyn hynny i ni cymryd dan. A wedyn, yr un wythnos ar y nos Iau, yr wythfed, mae gyda ni arddangosfa waith ffyn gyda Mr Arthur Edwards a Dan fydd y llwyth. Wedyn, cofiwch am y ddwy noson yna. Dwi'n mynd yn ôl am blynyddoedd maith pan oedd yr aelwyd yn mynd allan i ganu Carolau. A siŵr bod Liz yn gofio'n iawn ar yna. Ond criw bach yna ni o'na un noson. Ac oedden ni hwn Brengau Hendra a tu Dr Pritchard. Ac oedden ni canu o flaen drws rwy'n. Ac y garol oedden ni canu oedd yr un, oedd Meinir yn hoff iawn o'n ni, i orwedd mewn presau. Ac oedden ni ar yr ail bennill, ac wrth gwrs, ar gwartheg yn brefu, a'n sydyn, mae yna mw. Wedyn oedd wedi canu yn ni, oedden ni methu canu wedyn. Mi fetwn ni enwi'r person yma, ond am bod Victor yn ffilmio, well mi fideo ar y gofyn. Ond mi ddedaeth ar lle oedd o'n byw. Oedd o'n byw yn agos iawn i Victor yn stryd yr ysgol. Wedyn gwch chi weithio allan fwyd o'n. Diolch yn iawn i chi gyd am droi fyny. A diolch yn fawr i Vic am reid y gwres ymlaen. Sa'n lle dipyn oerach ar ei bai bod fi cynnig amser i fyny. Oedd hi'n noson dda iawn. Bawb di mwynhau, dwi'n gobeithio. A'r canu gwych. Gaethon ni noson dda iawn, ac yna ganu am y gos. Ac yn amlwg bod pawb oedd yma yn gwybod y Carolau ac yn mwynhau i canu nhw. Noson dda iawn, achos yna mwy yma, de? Sbia, nes breid y mynd. Nes breid y mynd. Blas chwanac. Ydych chi'n mwynhau noson? Do, wir, da iawn. Bych bod eich hawdd i o bres at Ty Gobaith. Mae yna banad o de a mince pie na eisiau. Wel, dwi wedi mwynhau'r noson, te Victor. Dwi wedi mwynhau'r canu, a da ni wedi cael 2 garol oedd yn ffefrynnau mi. A mae tachos da, mae yna bethau Ty Gobaith un o'r achosion gorau, de? A mince pie ar te, bendigedig. A i tio bod yna naws a ferchog yma. Dwi'n gwybod o'n i'm yn griw mawr, ond yna ganu a ferchog a naws nadolig. Roedd ni'n y cywair iawn at y blaen. Diolch yn fawr iawn ti, Victor.